Lamsogo jotono no friend song. Tini nirokno update rogani hi ma phaiphio private job notification. Nirok samung khaiyani dogan rogo interest tongkha hwnkhe nirok samung naitugwi tongmani maya wngwi tongkha hwnkhe o channel bai kwrwngwi tonglaidi. Nirok jephuru no o channel ni bisingtwi private job, government job omo hai rok nirok nugwi manai. Hwnkhe nirokni friends rokno bo share khaiyani ta poklaidi tei borok bo samung naitugwi tongkha maya wngwi tongkha hwnkhe nirok o channel ni bisingtwi no jotono nugwi manai. Hwnkhe tini horo tabok nirokno romani khe hai tini rola hwnkhe se nirok khwna contact khaigwi nirok samung naitugwi manai, haini bagwi tini horo phano ang video roi rwsinai hi khaimani. Tani hwnle khwna khaila hwnkhe nirok khwnani bisingo nirok video no nukya pha wngwi mao, information maya pha wngmo, haini bagwi tini no roi rwsinai hi khaimani. Hinkhe phaidi aswk le riyagwi phaidi nainailainai tei nirokni friends rokno share khaigani ta poklaidi friends song, nirok samung naitugwi tongkha hwnkhe channel bai kwrwngwi tongdi. Hinkhe phaidi vacancy ni private job ni bagwi nailaisinai nirok samung naitugwi tongmani. Seeking experienced female accountant, competitive salary. Apply now. BCom graduate only. Hinkhe tabok experience gwnang wngwi tongkha female bwrwi accountant, hinkhe tak salary rok borok bai salaigwino wngwi manai. Hinkhe qualification nangnai BCom graduate khaijak wngla hwnkhe no o samungni ko khaiwi manai bo hai ta. Contact number hinkhe 7085011448. Tei kaisa hinkhe oro jaga o bo contact khai manai 9856034506 o contact number o. Next nailai phinai. লোক চাই, একটি প্রাইভেট কোম্পানিতে কাজু মোজা এবং মাল ডেলিভারি করার জন্য 25 অনূর্ধ্ব কর্মঠ মাধ্যমিক অনুত্তীর্ণ যুবক চাই। বেতন আলোচনা সাপেক্ষ। যোগাযোগ mobile number 9366468653. Tei kaisa 8837257674. O contact number o contact khaigwi nirok o samungni go khaigwi manai, kwrwngwi nailaidi nirok samung omo naitugwi tongwi chajak laha hinkhe nirok khaigwi manai private company kaisa kaju hai, kaju moja omo hai rogo tabok manwi delivery khaijaknai bo hai ni go. Bo boyos tongani nangnai 25 bosor wngla hwnkhe no wngnai bo hai ta. Tabok nirok madhyamik pass bo wngjak wngani nangnai. Oro hwnkhe chwla rokni bagwi. Tei next nailai phinai কাজ চাই। Omo salesman চাই। আগরতলার প্রতিষ্ঠিত খাদ্য সামগ্রীর বেকারি দোকানের সেলসম্যান চাই। বেতন আলোচনা সাপেক্ষ। থাকা এবং খাওয়ার ব্যবস্থা আছে। Contact number 8131019925. O contact number o contact khaigwi nirok khaigwi manai kaisa dogan ni go wngnai samung. Beton rok hwnkhe bo bai salaigwi no wngnai tei tongjaknai tei chajaknai rokni bagwi borokni oro bebosta tongo. Next, কর্মখালি, একটি প্রতিষ্ঠিত কনস্ট্রাকশন কোম্পানির জন্য বিল্ডিং এবং বিল্ডিং এর কাজের জন্য এক্সপিরিয়েন্স ইঞ্জিনিয়ার চাই। Hinkhe tabok building construction company o tabok building rok samung khaigani experience wngjak wnglaha hinkhe engineer ni bagwi ta. Hinkhe nirok engineer line poregwi tabok construction building rokni bagwi samung khaigani interest, experience tongkha hinkhe nirok o samungni go khaigwi manai. Mobile number hinkhe 7005691828 o contact number o. Next hinkhe pharmacist require. Omo hinkhe miya phuruni o borok o jaga o fill up wngya kho haini bagwi borok tei waisa no borokno rohoi tongphikha tabok o jaga, borok tei waisa borok nangjagwi tongkho. জিবি বাজারের প্রতিষ্ঠিত খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য ফার্মাসিস্ট আবশ্যক। Contact number 9436541090. Tei kaisa 9366391762. O contact number o contact khaigwi nirok khai manai. Next, staff চাই। আগরতলা শহরে চালু খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য ফুল টাইম কাজ করার জন্য স্টাফ চাই। Mobile number 9856266055, tei kaisa 7005436383. O contact number o contact khailai mainai. Hinkhe tabok kaisa bithi dogan, medicine dogan ta. Omo hai nigo nirok samung khaigani interest tongkha hinkhe borok bai kwrwngwi manai call khaigwi, haikhe full time no samung ma khainai bo hai ta. Haikhe phaidi teibo nailai phinai aswk jora twino tei khwna rokni bagwi nirok jephru ni omo hai siwi tongani bagwi o channel bai kwrwngwi tonglaidi, nirokni support hai omo hai kheno khaidi tei nirok bo omo hai kheno samung naitugwi tongmani bo nirok omo hai kheno je nirokni gothokjakmani sokphai hwnkhe nirok samungo khaigwi manai. Hinkhe tei government job rok to nirok o channel ni bisingtwi nugwi no mao, abono private job rokni hinkhe daily no manai, government job hinkhe je sokphai phuru no manai bo hai ta. Hinkhe aswk jora twi nang sinai friends rok, nirokni friends rokno bo share khaigani ta polaidi, aswk jora twino jotono no hambai.